Baik, bismillah. Assalamualaikum. Ikhtiar apa yang perlu dirutinkan oleh ibu saya mendapatkan leukemia sejak tahun 2010 agar asupannya atau bisa membuat badannya selalu fit? Yang tadi, produk Al-Quran tadi bisa Anda pakai, atau ada satu jenis tumbuhan di Indonesia yang dia punya satu bahan yang disebut dengan vinblastin. Vinblastin ini termasuk salah satu anti leukemia. Tumbuhan itu namanya apa? Tapak darah. Tahu? Bunga tapak darah itu loh. Nah itu. Beberapa sudah bikin serbuknya, tapi kalau Anda mau jangan banyak-banyak karena itu manis banget, sedikit aja. Jadi itu bisa dicampurkan dengan rebus daunnya, itu bisa dipakai. Ya, rebusan daunnya sama bunganya sama tangkai-tangkainya itu. Ya. Atau kalau nggak mau lebih gampang cari yang sudah jadian. Termasuk kurma juga bisa dipakai. Ya, jadi gini Pak Bu. Jadi kalau Anda memandang satu kondisi penyakit, jangan pandang satu sisi saja. Jadi ketika orang kena, mohon maaf, kolesterol misalkan ya, itu bukan cuma kolesterol yang bermasalah, tapi sistem kena semua. Ginjal kena, paru kena, jantung, semua tuh kena karena dia satu bagian. Ya termasuk leukemia nih, ya. Jadi kalau dibilang bisakah kita mengobati itu dengan kita memperbaiki asupan mineral, vitaminnya, bisa. Apalagi ditambahkan dengan cara resetting yang saya bilang tadi. Resetting itu tadi termasuk salah satu dengan puasa, ya. Bismillah, dokter, saya ada kolesterol. Saya juga ada. Semua ada kolesterol. Dan darah tinggi, pegal-pegal saat bangun dari jongkok. Obatnya apa? Obatnya apa? Jeruk nipis, kasih madu, itu obat. Kunyit, obat. Rimpang, obat. Ya. Banyak ya. Jadi tadi nggak apa-apa lah, maksudnya termasuk ketumbar ini juga sama. Ya. Jadi ketika Anda makan alpukat saja, makan alpukat misalkan sama coklat bubuk murni ya, dicampurkan dengan madu sedikit, dia akan memperbaiki kolesterol lama-lama. Ya. Jadi nggak masalah. Kalau pegel-pegel saat bangun dari jongkok, diapain? Dibekam. Saran saja dibekam. Di daerah paha bawah, paha atas gini, ya termasuk di pinggang itu bisa dibekam. Bagaimana caranya agar perut, banyaknya. Bagaimana caranya agar perut kecil lagi setelah melahirkan? Sudah 2 bulan namun perut masih gendut. Susah saya jawabnya karena saya nggak tahu apa yang ibu ini makan. Kalau tiap hari ibu makan gorengan, makan nasi, makan minyak, makan tepung-tepungan, nggak bakal kurus-kurus tuh perut. Ya, bisa ditambah. Jadi gini, konsepnya itu kan lemak yang sebenarnya sisa dari, bukan sisa sih ya, tumbuh akibat proses kelahiran tadi atau kehamilan tadi. Caranya gimana? Perbaiki pola makan, jangan lagi konsumsi yang tinggi karbohidrat, ya. Dan seimbangkan tubuhnya dengan cara apa? Ya mulailah perbanyak makan buah dan sayur, terutama sih sayur. Ya, bagi Anda yang kemarin sempat ikut, ada yang ikut di sini 7 days challenge. Ada yang ikut? Turun nggak berat badannya? Sebagian besar turun. Kenapa? Karena sayuran. Ada lagi. Cukup ya? Kayaknya nggak kebaca juga nih. Sayuran itu dia gulanya minimal banget. Gulanya, ya. Jadi kalau itu dipraktekkan ya tiap hari, termasuk protein nabatinya, ya ditambahkan dari misalkan kacang-kacangan, itu turun berat badannya, ya. Dan perut itu exercise-nya gimana? Tadi pakai sujud yang tadi. Kalau main nggak sujud juga bisa dilakukan sendiri kok, gerakan sujud, atau dilakukan dengan cara latihan jongkok. Saya pernah diajarin sama guru saya dulu tuh jongkok sehari 30 menit. Sehari ya. Jadi bisa dicicil.
Jadi nggak maksud kalian 30 menit nggak usah langsung. Jadi pelan gitu kan 2 menit 3 menit nanti sampai setengah. Kalau nggak bisa 30 menit 15 menit dulu bisa. Itu yang pertama. Lalu yang kedua dengan plank. Plank tau. Plank itu nah gitulah nanti lihat di Google. Planknya berapa lama? Mulai dari 20 detik dulu, kemudian 40 detik, 50 detik sampai 1 menit. Ya. Itu yang kedua. Yang ketiga squat. Squat itu juga akan memperkuat otot perut. Ya. Tuh. Bagi ibu yang ini tadi. Ini masih bejibun. Kasihan udah nanya. Untuk seorang yang punya sakit gagal ginjal stadium kronik atau stadium lanjut, apakah bisa normal kembali ginjalnya setelah hidup sehat ala Rasulullah? Bisa, setahu saya bisa. Tapi mungkin kalau kasus seperti ini sebaiknya dipandu atau diterapi dengan terapis yang senior. Ya, jadi Bapak Ibu yang tanya tadi nanti coba habis kajian nanti hubungin saya. Ya, nanti saya kasih beberapa referensi tergantung tinggalnya di mana. Bagaimana pandangan saya mengenai susu sapi? Saya tidak sepakat dengan susu sapi. Udah jelas kan? Ya, jangan minum susu sapi. Apapun produk susu sapi sebaiknya jangan diminum. Kaseinnya ada satu jenis ada 2 bahan yang dalam susu sapi itu orang nggak bagus. Yang pertama kasein, satu lagi itu laktosa. Dua-duanya untuk manusia sulit dicerna. Pernah lihat anak sapi setelah masa susuannya selesai masih minum susu? Nggak pernah kan? Ya saya juga nggak pernah lihat. Karena memang susunya buat susu sapi buat sapi. Susu manusia namanya ASI buat manusia. Pahamnya begitu. Ya. Boleh nggak diminum? Boleh sekali-sekali. Jadi Nabi minum susu nggak? Minum, tapi bukan susu sapi seingat saya. Susunya susu kambing. Kalau nggak susu onta. Ya, dan itu pun tidak tiap hari. Dan itu pun sapi atau onta atau kambingnya makan rumput, bukan makan pakan. Jelas ya? Jadi kalau saya sebaiknya kalau Anda terutama yang mengalami masalah di menstruasi, saran saya stop produk dairy. Dairy itu produk susu dan turunannya. Stop. Banyak masalah dari situ. Dan bisa jadi PCO-nya muncul dari situ. Polycystic syndrome itu loh. Ya. Apa obatnya herbal telinga mendengung? Dicari dulu tahu, karena telinga mendengung itu bisa jadi bukan karena telinganya. Ya, lagi saya sampaikan, tubuh kita itu kompleks. Ya, maka dalam ilmu, jadi saya itu kan alhamdulillah tuh Allah kasih kesempatan belajar berbagai macam ilmu lah ya, ada akupuntur semua saya pelajarin lah gitu kan. Ya ternyata telinga itu juga ada hubungan sama organ. Ya, jadi kalau memang nggak ada masalah secara fisik di telinganya, jangan diotak-atik telinganya, tapi cari masalah di organnya. Ya, saran saya bagi ibu yang berobat ini mungkin Anda coba cari akupunturis senior. Ya, untuk berobat atau bapak yang nanyakan ini ya. Karena nanti biasanya akan ditusuk jarum di organ yang hubungannya sama telinga. Ya, bukan di telinganya ditusuk. Ustaz, sekarang banyak sekali madu di pasaran. Madu seperti apakah yang layak dikonsumsi seperti anjuran Rasulullah? Madu yang jelas sanatnya, rawinya, matannya. Serah. Kalau jadi gini, kalau Anda ketemu orang yang jual madu dan jelas orang ini secara sikohnya benar dan Anda tahu dapat madu dari mana, silakan beli. Kalau orang awam, boleh saya katakan frankly speaking, sulit membedakan madu itu benar atau enggak. Kalau nggak ngerti ilmu madunya, saya punya guru madu saya, ya dia ahli madu banget, itu dia butuh hampir 20 tahun, ya baru bisa menilai suatu madu tuh dari fisiknya, dari rasanya itu beneran madu atau campur dengan macam-macam gitu kan, ya. Jadi misalkan Anda lihat ada pedagang lebah jualan madu dari tawonnya gitu kan, nah itu madu asli itu.
Itu yang paling gampang. Tapi kalau enggak, telusuri sanad madu ini kemana. Ya, karena kalau secara kasat mata berat, nggak bisa dites. Dan dulu kan orang bilang kalau madunya ditetesin apa tuh? Ditetesin apa? Madunya dikasih korek api nanti kebakar. Ya, ada gitu kan? Atau ditetesin ke kertas nanti kertasnya nggak tembus, tergantung kadar air madunya. Tapi yang bisa kita pakai sederhana itu, Anda ambil tatakan gelas, lalu anda masukkan air sedikit situ, lantai tetesin madu sedikit, lalu Anda goyang-goyangin. Setahu saya, kalau madunya benar, dia akan membentuk heksagonal. Yang madunya tadi itu, dia akan membentuk seperti heksagonal atau segi 6. Bagaimana cara menghilangkan kebiasaan mendengkur? Benerin perut. Benerin perutnya. Karena dengkur itu muncul gara-gara masalah di perut. Yang saya pelajarin ya. Itu yang pertama. Yang kedua, benerin tidurnya. Tidurnya jangan terlentang, tapi tidurnya tidur seperti Nabi. Saya hampir setiap pagi sakit di perut, saat rasanya seperti mah yang kambuh. Apa yang sebaiknya saya lakukan? Malamnya makan apa? Oh, ada mah, ada gastritis, banyak betul penyakitnya. Insya Allah semoga Allah sembuhkan ya. Jadi saya pikir mungkin karena stres. Kalau ngelihat dari beginian ya mungkin ya, karena beliau ada riwayat mah, ada riwayat kista, ada operasi sesar, dulu pernah kena usus buntu, ya komplit. Mungkin karena stres. Tenangkan diri Anda, banyak-banyak zikir sama Allah, ya. Lalu biasakan setiap pagi ketika bangun tidur Anda minum air putih, boleh air putih hangat, atau kalau enggak air putih hangat yang dicampurkan dengan madu. Atau kalau tidak, minum ini nih, yang tadi air jeruk nipis yang dikasih madu dibuat sampai manis. Itu juga bisa mengatasi masalah pencernaannya.